Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas paksa si tetap banci denga sialoken i bas kegeluhenta, ibereken Tuhan sada kesempaten si cukup berharga man banta. E me kap iatankenNa denga kita ikut persikap dirita, mempersiapken waktuta, i bas kita menyongsong PA Saitunta i bas minggu enda. E maka kekelengen kami kerina, persikapen enda tetap menjadi prioritas utama i bas kegeluhenta, gelah i bas ngaloken ras ngorati bahkan ndalanken Kata Dibata e, lit gegeh Kesah Si Badia si nemani kita kerina. Sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton ersada kita. I bas keleng ateNdu, o Tuhan, i bas kuasaNdu si mbelin, enda me kami kerina anak-anakNdu, si ersikap lako banci ngikuti PA Saitun minggu enda, irenungken kami, peseh kami me renungen enda, si jadi palas kegeluhen si banci tole ialoken kami i bas kebenaren KataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta, mari sibuka erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mbelin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta kekelengen kami, e me kap: Ingan jumpa mereken keriahen man Saitun. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang ras senina. Tentu berita mejuah-juah iarapken kami seh man banta kerina si rehna i bas Dibata nari, gelah e me sebagai sumber kekuaten si ipakeken kita guna ndalani kerina kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina. I bas ndalani kegeluhen enda, kai kin kapndu si man daramenta nggeluh? Salah sadana e me kap ndatken keriahen. Keriahen e melala cara si ibereken Tuhan man banta, gelah keriahen e sialoken sebagai tanda ntah pe wujud kemalemen ateta nggeluh i bas doni enda. Keriahen labo erkiteken kai si lit bas doni enda sikerajangenta kerina. Tapi salah sada keriahen si cukup sederhana, banci denga kita jumpa ras temanta sada ras si debanna. Lako banci kita enda berbagi suka dan duka, berbagi pengalaman nggeluh, saling menguatkan, saling mensupport i bas kegeluhen enda. Enda me temanta i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Ibabai kita gelah lit sada wadah atau pe ingan jumpa, gelah i bas perjumpan ntah pe ingan e sipakeken mbereken keriahen ukur man banta. Kai ingan jumpa e? E me kap sapo Saitun. Sapo Saitun, si kin enda rencana akan dibangun i bas retreat center, tepatna i samping ntah pe deherken kolam renang Galile, enda kerinana tujunna ijadiken sebagai sapo Saitun, gelah ipake ingan e sebagai jambur ingan ngelakoken kegiatan-kegiatan Saitun, i bas jumpa je menjadi satu hal si erbanca Saitun e kerina kam orang tua kami. Lit sada wadah inganndu runggu, inganndu pulung, pebelin gelar Dibata i bas perjumpan e, ras kam pe ndatken keriahen ukur, bagem kira-kira secara umum. Tapi Tapi i bas mewujudken e, lebih kurang dana si enggo enda ibutuhken enggo enda tertuang i bas PA Saitunta. Kerina enda adi sitik-sitik muat bagin kita, terlebih-lebih arah gerakan 10.000 e terwujud i bas kerina kategorial i belang-belang GBKP enda, itu dana si banci saja sipepulung. 10.000 setiap kalak labo berat e. Tapi bas si e kerinana, kai tujun gunana jelas, seh maka tergejap ternanam man kam pe, lit ulihna maba keriahen ukur. E maka guna tersehi sura-suranta e, sipepayo lebe palas Pustaka Si Badia, si mbereken Berita Si Meriah, gelah kai pe silakoken, la kita jungut-jungut, la kita kecewa, tapi kebenaran firman ini akan mengajar kita untuk mengaplikasiken kai si iarapken kita terlaksana erpalasken perkuah ate Dibata si ialoken ras si idalanken. Kembali kita ke perikopta. Adi sinen, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 enda, terkhusus ayat 43 seh ku bas ayat 47. I jenda secara umum siidah gambaren kerna kalak si tek man Yesus teridah ulih kegeluhenna si keleng-kelengen. Si keleng-kelengen e dalam bidang apa? La terjeng cakap kenca kita nggeluh si keleng-kelengen, tapi terbukti nggeluh si keleng-kelengen e teridah i bas kita. Salah sadana i jenda e me kap, kenca Berita Si Meriah e ipeseh ajar-ajar Yesus, rasul-rasul erberita si meriah, lit ulih Berita Si Meriah e, e me kap nggeluh kalak erkemalangen man Dibata. Enda siidah i bas ayat 43. Ulih erkemalangen man Dibata e, kerina kalak enggo tek man Yesus, janah kiniteken ras ulih erkemalangen man Dibata e, lit ketedehen ate pulung ras-ras. I bas pulung ras-ras e, tentu siidah labo seri kerina gegeh kengasupen ras kebutuhen nterem jelma adi enggo pulung je ras-ras. Pulung ras-ras i je enggo siidah, oh, temanku enda man sampaten, temanku enda banci nampati, temanku enda perlu ipegegehi ras si debanna. E maka i bas pulung ras-ras e teridah, ipakena ras-ras kai si lit i bas ia. Teridah kal i je uga berkoinonia ras uga berdiakonia. I jenda ka me kai si ilakokenna maka terwujud e. Ayat 45, nggit ia ndayaken tanehna, ipepulungna guna ibereken man kalak si memerluken. I, la kin kapndu bagian tri tugas gereja e enggo terwujud i jenda. E maka i bas ayat 46, la terjeng mere, la terjeng pulung, tapi tercipta je biak kiniersadan ukur e. Nterem jelma melala erbagena, tapi ersada ukurna. Kiniersadan ukur e kekelengen kami, teridah enda uga ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. I bas pulung rusur e, i bas ia jumpa rusur e, i bas rumah-rumah si enggo peganci-ganci. Teridah kiniteruken ukur je. Labo pernah terungkap, "Aku maka banci erbanca bagenda kerina, erkite-kiteken aku," lang. Kiniteruken ukur e menjadi modal pondasi dalam persatuan dan kesatuan. Em si iangkatken erpalasken ayat 46. Bage ka pe kekelengen kami, selain daripada ketika mereka bertemu, pulung, sikeleng-kelengen, saling berbagi, mereka memuji Tuhan. Janah kerina perpulungen e erngena ate, janah si paling luar biasanya, semakin banyak jemaat hidup dalam keselamatan. Tri tugas gereja, koinonia, erdiakonia ras ermarturia, teridah kal jenda sebagai wujud erberita nggeluh sikeleng-kelengen, sebagai wujud pulung nggeluh erkemalangen man Dibata. Jadi kata enda me sebagai dasar man banta. Kita kerina jaman si genduari enda, Berita Si Meriah enggo sialoken. Gereja-gereja i japa pe dem kalak pulung. Tapi bukan berarti hanya kita pulung i gereja. Tapi lebih luas banci silakoken adi ersada arihta. Adi sikeleng-kelengen kita, kerina enggo ibereken Dibata modalta nggeluh guna ndalanken tri tugas gereja e. Salah sadana e me kap i bas kita ngikuti PA Saitun enda. Iberitaken enda menjadi kebutuhan kerinduan man bandu kam kerina orang tua kami. Sapo Saitun ingan pulung, ingan jumpa, si ipakeken pebadiaken permuliaken gelar Tuhan. Gelah i bas masa-masa kegeluhen si banci denga ibentasindu, jumpa kam sada ras si debanna, pulung alu dem keriahen ukur, nggeluh sikeleng-kelengen sisampat-sampaten, nggeluh alu dem kiniteruken ukur, enda sada ketedehen kam kerina orang tua kami. Sapo Saitun enda pasti akan terwujud jika kam pe kerina cidahkenndu ketedehen atendu, nggeluh alu dem keriahen ukur i bas ndalani kerina kegeluhenndu. Kami kerina anak-anakndu seh ku kempu-kempundu kerina, siap mendukung Sapo Saitun e banci ngenda terpajekken kita. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit si menjadi sharing ras aksi. Poin pertama, kai nge palasna ras ulihna man banta i bas kita ikut muat bagin guna nehken penampat nandangi kalak si deban? Palasna e me kap erpalasken Kata Dibata si jadi oratenta i bas PA Saitun enda, nggeluh erkiniteken man Dibata. Janah ulih nggeluh erkiniteken e, nggeluh sikeleng-kelengen, nggeluh sisampat-sampaten. Palas iman kita begitu besar kepada perbuatan Tuhan. Hidup kita dalam perbuatannya yang ajaib dan melakukan satu hal demi memuliakan nama Tuhan. Poin si peduaken, aksi, marilah alu meriah ukur sibuat baginta i bas geraken 10.000 per kalak, tiap-tiap kategorial guna mbangun Sapo Saitun GBKP enda. 10.000, mari kita berikan untuk sumbangan kita. Dengan tujuan yang jelas, dengan harapan yang jelas, dengan transparansi keuangan yang jelas, kerina terlakoken i bas pembangunan Sapo Saitun enda. Salam semangat man bandu orang tua kami. Tetap ergiah-giah pulung, ersaksi, erberita, termasuk i bas ngelai nggeluh sikeleng-kelengen menjadi bagian kegeluhenta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas keleng atendu si mbelin Tuhan, ikataken kami bujur, Bapa. Penampatndu si cukup mbelin aloken kami, jadi pergegeh kal penyemangat bagi jiwa raga kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna nambahi semangat kegeluhen orang tua kami bage pe kerina kami anak-anakndu. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin.